Ini nih yang melegakan tenggorokan. Makasih, Wal. Iyo, apolagi panas-panas mak ini ye dak? Tahu. Habis pulo nah. Diban nginjuk pelepis. Aku tadi idak. Ngapo kau? Ai, ngayak senianan kau ni.